Ja sam gledao, brate, Super Mario 64-ku, brate, speedrun 69. put. Ne znam koji broj sam rekao, ali dobro. Sve će biti okej dok pored tebe su drugari. Ah, to zvuči tako gej. Sediš mi na kavi. I'm gay! Pobuki astronomija, starts playing. Ta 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 da da ta da da ta. Dobro. Koliko si spavao sinoć? 7 sati, ja mislim. Kada Fubuki. pošmrkam kilo čokolade. Doslovno mogu crnce da vidim koliko je glasna, jebote. Dobro. I imaš čoveka koga... Šta mu rade? Izvinjam se. Šta mu rade? Pokušao sam imitaciju koja one kad je roknula pauka, nije mi uspelo. Pa pazi ovako, znaš kako? Kako? Kad sam ja bio sinoć u vrtiću. Dobro. Čovek, Caramel Dansen, to je to za prave muškačine. Me have your tear vagina, Misa and the club saying tu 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 tu. You're so mean, you're a melody. Wow, vaginal, klarinet, nešto, klarinet. Misa govori u klubu, dajte mi vaginalni klarinet. Za početak oladi, znači uzmi vodu, oladi. 12 seconds later. Seno! Ajmo čapula! Idemo kad ćemo. Vision the best place to find a sort of body is where I go. We start to dance and I was singing like girl, you know I want your love. Yeah, I was... Treba mi taj kad ćamen glas, čekaj. Golube, dobit ću osmice. I'm in love with the taste of gloom. It smells nice and hot in my Šta ima ovamo? I'm in love with your booty. Why oh, why oh, why? Why oh, why oh, why? Oh, why oh! Zvao košnice. Ne, sve okej. Your love was handmade. Ne seri da to kažu u pesmi. Jebo mater, Ede Šivane Ede. Malo pre sam gledao video na Pornhubu koji kaže druga jebe Crnogorku u hotelu i dere se Dule Savić. Okej. I'm in love with the taste of glue. Šta ti nisi zaljubljen u ukus lepka? Oh yes, daddy. Medo Brun. Moja pusti Medo Brundu, jebate. Transcend my child. Sad vozim dva kombija iz parka, Čuti. decu otimam u stanu klinke probijam i ne sledi i mi robi. I ovo protiv pronosive bolesti sa GoPro kamerom, kako crnac nabija kurac u GoPro kameru i kaže kako se to ne sme koristiti kao seks igračka. Decu, ne sledite moj primjer. Deco, nemojte biti golub. Maksime, ti si tako inteligentan, opvodi me, podajem ti svoje telo. Držimo ono, bukvalno mi se nabi sad u dupe. To sam i planirao. Sad da ga pretramo pacova. 3. Pa je da. Aj, s kim? Skač.